Hi friends, to learn French, subscribe Jigu's Learn French by clicking this red subscribe button. Don't forget to click on this bell icon. You will be notified once video will be uploaded. Thank you. Hello and welcome to the jigus.com, your online French language learning course. Bonjour et bienvenue au jigus.com, votre cours de la langue française en ligne. La nature et le paysage. La nature et le paysage means the natures and landscape. In this lesson, you will learn some of the vocabulary related to the nature and landscape. La mer. La mer means sea. La rivière. La rivière means river. Le lac. Le lac means lake. La montagne. La montagne means mountain. Le camping. Le camping means campsite. Le désert. Le désert means desert. La grotte. La grotte means cave. La colline. La colline means hill. Le canyon. Le canyon means canyon. La falaise. La falaise means cliff. Le volcan. Le volcan means volcano. Le fleuve. Le fleuve means river. Le ruisseau. Le ruisseau means stream or brook. Le canal. Le canal means canal. L'étang. L'étang means pond. Le barrage. Le barrage means dam. Le ciel. Le ciel means sky. La forêt. La forêt means forest. La jungle. La jungle means jungle. La plantation. La plantation means planting. La cascade. La cascade means waterfall. L'oasis. L'oasis means oasis. La plage. La plage means beach. L'océan. L'océan means ocean. La lune. La lune means moon. Le soleil. Le soleil means sun. L'étoile. L'étoile means star. L'arbre. L'arbre means tree. La herbe. La herbe means grass. La prairie. La prairie means grassland. La terre. La terre means earth. Le sol. Le sol means soil or ground. La vallée. La vallée means valley. Répétez encore une fois. Repeat once again. La mer. La rivière. Le lac. La montagne. Le camping. Le désert. La grotte. La colline. Le canyon. La falaise. Le volcan. Le fleuve. Le ruisseau. Le canal. L'étang. Le barrage. Le ciel. La forêt. La jungle. La plantation. La cascade. L'oasis. La plage. L'océan. La lune.
le soleil, l'étoile, l'arbre, la herbe, la prairie, la terre, le sol, la vallée. Merci, merci beaucoup. Au revoir et à bientôt. Hi, please subscribe our channel by clicking in this red subscribe button. Don't forget to click on this bell icon. You will be notified when I will be uploading new video in Jigu's Learn French. Thank you, merci.